A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx maaih ziangh hoc longx nyei nzuonx daaih yiem naaiv. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix benx diqv dien fai-fiuv sic hnangv, mv baac gengh zien ninh yaac daaih longc jienv nyei lorqc. Benx longx nyei jauv dongh waac mbuo tengx jienv hnamv, tengx jienv zoux fai goiv yienc mbuo ganh weic bun mbuo haih caux mienh camv yiem, yaac bun mienh haih buatc gorngv mbuo nyei Ziouv za'gengh hnamv mienh fai za'gengh bieqc hnyouv mienh wuov nyungc wuov. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv oix bueix naaic mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc camv, mv baac nzunc baav mbuo oix hnamv nyei jauv fai oix bueix jaa-ndaangc oix njormh mbuo hnamv nyei jauv naaic, se gorngv benx longx nyei jauv mbuo hnamv diqv dien liuz mbuo njormh, naaiv se longx nyei orqc. Mv zeiz gorngv hnamv gauh siangx haih njormh fai m'zing nzang nor, naaiv se hoic zuqc mbuo. Mienh muoz-doic, jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien gorngv taux mbuo nyanc orv nyei jauv. Maaih deix mienh simv nyanc orv, maaih deix mienh yaac longc qaqv nyei nyanc. Nyanc camv jiex ndaangc yaac mv yaauc, ba'laqc mv nyanc jiex ndaangc yaac mv yaauc orqc. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc bun ninh nyanc horpc nyanc gaux. Hnangv naaic se gorngv mbuo haih maaih mbuo ganh yungz daaih nyei jai lo haaix nor, mbuo nyanc deix jai orv tengx mbuo. Ih zanc nyei lungh ndiev naaic maaih deix ninh mbuo cuotv mingh sormx qaqv nyei mienh naaic, ninh mbuo oix bun ninh mbuo nyei orv hnangv henv zietc, oix bun ninh mbuo seix jaang naaic za'gengh mbang ngaengc nyei bakv-bakv nyei nor, ninh mbuo nyanc jai orv, ninh mbuo ginv waac la'kuotv orv nyanc. Hnangv naaic nor mbuo mv zeiz hnangv ninh mbuo nor zoux, mv baac se nyanc deix aqv bun mbuo nyei sin zaangc nyanc duqv nzoih, mv caa haaix nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo nzuonx daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo heuc jiu doic dongh mbuo jiu tong, hnamv taux jiu doic weic Ziouv Giduc. Mbuo Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, se gorngv mbuo oix hnamv camv fai mbuo oix corng, mbuo se hnamv dangh ndaangc, hnamv diqv dien fai corng dangh ndaangc mangc gaax. Mbuo oix zoux haaix nyungc fai maaih ziangh hoc mbuo ganh zueiz jienv ndau congx-congx, zueiz jienv ndau mangc sou, zueiz jienv ndau mangc fu'jueiv jiuv a'nziaauc, fai zueiz jienv mangc mienh zoux gong. Mv zeiz zueiz jienv mangc waac gorngv waac ga'naaiv oc. Zueiz jienv sekv-sekv nyei ziangh hoc mbuo ganh seix hnamv mangc gaax, mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei caux mbuo gorngv nyei hnangv haaix nor. Nzunc baav mbuo ganh oix zuqc caux mbuo ganh gorngv waac-ndoqc. Mbuo gorngv jiex nyei fai? Mbuo ganh gorngv mbuo ganh dau. Mbuo ganh hnamv gorngv, se gorngv yie hnangv nor gorngv, yie hnangv nor naaic, maaih dauh hnangv nor dau, mienh yaac mbuo benx, mbuo ganh yaac aengx mbuo benx. Naaiv se mbuo ganh gorngv waac-ndoqc nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux nyei jauv, mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv gauh yaauc, mbuo hnamv nyei jauv oix zuqc tengx mbuo yungz mbuo nyei hnyouv fai zorc mbuo nyei eix leiz. Se gorngv mbuo hnamv nyei jauv naaic maiv lamh longc, benx hnamv zuqc waaic wuov bung ndau, ciouv wuov bung ndau naaiv benx jauv siou nyei jauv. Benx hnamv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor mbenc waac mingh dau mienh fai dorh waac mingh mborqv mienh. Mv nyungc naaiv ninh mv zeiz gorngv hnamv liuz ceix zuqc mbuo. Naaiv hnamv liuz haih zoux bun mbuo hnamv nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh. Weic zuqc haaix nyungc yaac zeiz, ninh mbuo gorngv taux mbuo hnamv taux nzauh nyei jauv, hnamv taux qiex jiez nyei jauv, hnamv taux mv benx nyei jauv naaic, mbuo benx hnamv nyei mienh, dongh waac mbuo hnamv nyei jauv haih laengc haih doc, fai haih hoic zuqc se mbuo ndaangc jiex, weic zuqc mbuo hnamv mbuo hiuv duqv ndaangc, mbuo ganh gorngv mbuo yaac haiz ndaangc. Weic naaiv nor, mbuo ginv mangc gaax, hnamv haaix nyungc jauv cingx daaih haih tengx duqv zuqc mbuo. Meih naaic hnangv haaix nor mv hiuv oc, mv baac ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo caux mienh gorngv waac, caux mienh gorngv waac nyei ziangh hoc, mienh gorngv haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv zuqc gaengh lorz waac dau, yaac mv gaengh zuqc mbenc haaix nyungc camv. Mbuo hnaqv nqorngv muangx mienh. Mbuo muangx se bun mienh a'hneiv nyei gorngv nzengc dongh ninh oix gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo mienh gorngv waac gorngv setv, gorngv nzengc, mbuo nyei hnyouv haiz mv liuz, haiz mv nqaai, zeiz nyei fai? Nzunc baav mbuo gorngv gau waac mv setv, ziang naaic mingh mi'aqv, fai ziang naaic maaih ganh dauh daaih hnaangx ndaamv-jauv, fai daaih camv zuqc mbuo nyei waac, zoux bun mbuo ziang naaic gorngv gau waac mv nzengc. Mbuo hnyouv nqaai naaic, dingc horngh mbuo aengx gorngv nzunc zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo caux mienh gorngv waac nyei ziangh hoc, muangx mienh gorngv, mbuo hnamv nqorngv duqv oc. Muangx waac nyei mienh naaiv yaac tengx duqv zuqc mienh. Mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo kungx hnamv taux gorngv tengx zuqc mienh, yaac tengx zuqc mbuo ganh. Nzunc baav mbuo gaav laaic zoux gorngv kungx tengx mienh hnangv naaic mv yaauc. Hnangv nor naaic mbuo ganh ndortv buonv. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux longx nyei sic naaic mbuo zoux bun mienh, mv baac gengh zien naaic yaac dorngx zoux bun mbuo. Mbuo zoux longx bun mienh naaic, mienh mv haih zoux waaic bun mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo muangx mienh, bun mienh gorngv, mbuo muangx longx nyei hnaqv nqorngv, haiz mienh gorngv nyei waac hnaqv bun ninh hiuv gorngv, yie muangx jienv nyei, yie haiz nyei, yie hiuv aqv, yie bieqc hnyouv aqv, wuov nyungc waac oc. Fai se gorngv mbuo buatc fai maaih deix haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv dungx gaengh huaang jienv gorngv. Mbuo buatc haaix nyungc yaac zeiz, buatc mienh, mbuo haiz waac, duqv gaengh gorngv hnangv jiex daaih mbuo duqv gorngv jiex oc. Mbuo sekv-sekv nyei yiem se gauh longx jiex. Mv gunv mbuo buatc mienh gorngv dorngc, zoux dorngc, mbuo mv zuqc liemh zeih mingh zorqv daaih liuz za'gengh gorngv meih hnangv nor, meih hnangv nor. Mbuo gorngv longx nyei, mbuo muangx longx, mbuo sekv-sekv muangx gaax mienh hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv aav dangh taux ziangh hoc za'gengh horpc zuqc gorngv zien waac, gorngv zien leiz, mienh ganh oix laengz cuotv daaih. Se gorngv hnangv, beiv hnangv mbuo ganh aqv, meih ganh fai yie ganh, yie zoux haaix nyungc dorngc naaic, yie mv oix bun mienh dorng zuangx maeqv yie, weic zuqc yie nyeiv nyei ni. Hnangv naaic nor, da'faanh mbuo buatc mienh zoux nyei jauv mv horpc, mbuo yaac mv dungx gaengh bangc mienh camv maeqv mienh oc. Bun mienh camv oix gorngv nyungc gorngv liuz, haaix nyungc mbuo zuov duqv mbuo zuov jienv. Liuz aqv, da'faanh maaih dauh mienh caux mbuo gorngv longx nyei, mv gorngv daaih bun mbuo nyeiv, mv gorngv bun mbuo zuqc baaic hmien, yaac mv gorngv daaih haih zoux bun mbuo haiz mv benx lamh deix ndo wuov laengz dorngc. Hnangv nor nyungc mienh nor, mbuo ganh oix laengz, mbuo ganh laengz dorngc, mbuo ganh laengz nyiemc nor naaiv gauh yaauc jiex. Naaiv hoic mv zuqc mienh, yaac hoic mv zuqc mbuo orqc. Nzunc baav mbuo zoux nyei gong, mbuo buangh nyei mienh, mbuo haiz maaih jauv bun mbuo nzauh. Mv baac waac gorngv mbuo mienh mv gunv ndongc haaix nzauh yaac baac, mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc jatv deix dien, fai njiec diqv dien, fai caux mienh gorngv waac, fai bun mienh gorngv liuz mbuo jatv. Maaih deix mienh gorngv mv baac mbuo mv jatv orqc. Naaiv se haaix jangx mbuo ganh zoux bun mbuo ganh benx ndo wuov, mienh mangc liuz mv oix taux fatv nyei aqv, mv oix yiem fatv. Hnangv naaic nor, mbuo mienh se caux mienh camv yiem. Mv gunv mbuo gorngv waac mv hiuv, mienh caux mbuo gorngv nyei waac mv fih hnangv, fai maaih deix yietc laanh gorngv yietc nyungc, yietc norm guoqv nyei waac, ziex nyungc mv fih hnangv, mv baac mbuo yietv buatc mienh jatv naaic mbuo haih hnyouv kuh yiem nzengc zeiz nyei saah. Da'baav m'jangc dorn naaic mbuo yiem go nyei mangc, mbuo ganh haiz gamh nziex nyei, mangc daaih haaix jangx ciouv nyei, mangc daaih haaix jangx maiv doic taux fatv yietc dangh nor. Mv baac da'faanh mbuo buatc ninh jatv nor, ziouc zoux bun mbuo haiz haaix jangx haaix nyungc yaac longx nzengc. M'dauh mienh naaic haiz mv maaih duqv ndongc naaic gamh nziex niaa. Mbuo ziouc mv gamh nziex wuov laanh mienh aqv. Mbuo ziouc buatc gorngv, o, ninh mv baac maaih dorngx dongh wuov longx nyei, mbuo caux duqv nyei. Hnangv nor orqc, mbuo mienh naaic maaih deix naaic mv ciouv lorqc. Mbuo mienh naaiv mv ciouv, hnyouv yaac mv ciouv, mv baac mbuo ganh mv jatv. Mbuo mv jatv za'naaic zoux bun ndo wuov, mienh buatc mbuo mienh yaac gamh nziex, fu'jueiv buatc mbuo fu'jueiv yaac gamh nziex. Se gorngv aengx ga'nyiec nyei mienh mv buatc jiex mbuo, mv hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh nor, aengx gauh gamh nziex. Mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc, mv zuqc zoux ciouv. Mbuo mienv mienv gapv gapv nyei, mv gorngv waac hnangv, zungv haeqv haic mienh aqv. Mv baac se gorngv mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac, gorngv mbuo zoux dang, se gorngv mbuo hnangv nor zoux dang nor, mienh hnangv deix nor haih mangc duqv buatc mbuo nyei Ziouv. Haaix zanc yaac buatc mienh mienv nyei, haaix jangx mienh dorngc meih nor, mienh camv gorngv jatv mbiouh mv mbiouh nyei, meih yiem haaix gapv mv gapv, mv jatv. Mbuo zuqc hoqc jatv diqv dien, jatv nyei jauv mbuo ganh hoqc duqv nyei. Yiem mbuo jiex hnyouv gorngv oix zoux fai mv zoux hnangv. Se gorngv yie oix zoux, maaih deix yie mv zuqc gorngv haaix nyungc camv. Mienh jatv mbuo yaac caux jienv jatv orqc. Jatv nyei jauv naaic haih tengx mbuo hnyouv sung, hnyouv fong, hnyouv heng nzengc aqv. Nzunc baav se gorngv mbuo ba'laqc mv jatv fai zoux haaix nyungc ba'laqc nyiemc zien zoux jiex ndaangc nor, zoux bun mbuo zinh naaic nyeiv mi'aqv, mv benx deix zoux mienh aqv. Nzunc baav mbuo gorngv dorngc, nzunc baav mbuo laaic dorngc fai ca'bouc diqv dien liuz aeqv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv baac se gorngv yie gorngv dorngc waac, mienh gorngv mbuox yie gorngv, mv zeiz hnangv nor niaa, ninh hnangv nor gorngv niaa nor, mienh jatv mbuo yaac caux jienv mienh jatv. Nzunc baav naaic gengh zuqc morngx jienv nzuih za'gengh caux mienh haah haav nyei jatv. Jatv liuz haaix jangx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Nzunc baav mbuo jatv mbuo ganh zoux dorngc nyei sic. Naaiv zoux bun mienh yaac gaamv duqv caux mbuo gorngv, yaac gaamv duqv jatv. Nzunc baav mbuo jatv mienh, jatv mienh nor mbuo zungv gauh oix zuqc nyaangc diqv dien, mv baac jatv mbuo ganh naaic mbuo mv zuqc nyaangc orqc. Mbuo gengh bungx laangc nyei jatv. Weic zuqc mbuo jatv naaic mbuo mv zeiz gorngv jatv doqc niaa, za'gengh oix kuh jatv haic wuov nyungc waac. Hnangv naaic nor, mbuo mienh nyei maengc mbuo ziangh naaiv seix zaangc maaih ziangh hoc mbuo zuqc lorz qangx jatv deix, lorz oix kuh jatv nyei jauv jangx deix, gorngv diqv dien oix kuh jatv nyei waac. Mv baac zuqc faix fim oc, mbuo jatv nyei ziangh hoc se gorngv doix jienv mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc fai hopv wuom nyei ziangh hoc. Maaih deix mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc naaic, maaih da'baav mienh gorngv jatv duqv mbuo kuh jatv gau nyienz mv jienv. Aav dangh mbuo haih piuv hnaangx cuotv fai haih piuv wuom cuotv nyei aqv. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic mv bun mbuo la'guaih jatv daaih, aav dangh hangh hueiv faatv buangv ndau hangh dieh nzengc, fai ndau waac wuom piuv buangv mienh nyei hmien nzengc oc. Zoux bun ziangh dieh nyei lai-hnaangx zienh naaic mv benx nyanc. Hnangv naaiv nor, oix kuh jatv nyei jauv mv baac zoux mingh zoux daaih, yietc zungv mienh zungv hiuv sie jienv yiem oc nzunc aac. Hnangv naaic nor, lorz qangx jatv deix, lorz gouv jangx zuqc bun mbuo ganh jatv deix oc. Liuz se gorngv mbuo caux haaix dauh mienh nziaauc liuz, Mbuo naaic liuz ninh nyei mbuox, mbuo jangx jienv ninh nyei mbuox, liuz mbuo aengx heuc ninh mbuo nyei mbuox. Se gorngv mbuo jangx duqv mienh nyei mbuox naaiv yaac zoux bun mienh hiuv duqv gorngv, o, ninh gengh jangx duqv yie nyei niaa. Mienh gauh a'hneiv oc, dongh mbuo jangx mv duqv, nzunc baav yaac za'gengh a'duqv jangx nyei, weic zuqc camv dauh mienh jangx duqv wuov dauh yaac maaih wuov dauh. Maaih deix yaac zorqv wuov dauh nyei mbuox tiuv daaih benx wuov dauh nyei mbuox. Da'gangx mi'aqv, zorqv ninh mbuo nyei mbuox tiuv. Liuz se gorngv mbuo caux mienh gorngv waac nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz buoz-zaux zoux jienv mbuo nyei mingh, bun mienh gorngv jienv mingh, mv baac mbuo oix zuqc lorz qangx zoux mbuo nyei, mv baac maaih ziangh hoc mbuo zuqc dingh dangh huin mangc dangh mienh. Huin mangc wuov mienh gorngv waac se gorngv taux haaix nyungc jauv, mbuo mangc jienv ninh mbuo hnamv m'nqorngv, fai maaih haaix nyungc oix naaic aengx naaic diqv dien, naaic joux, bun ninh duqv gorngv nzengc dongh ninh oix gorngv nyei waac hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv longc nzengc qaqv gorngv naaiv gorngv wuov aengx njaaux ninh mbuo, aengx qaqv naaic ninh mbuo se mv zeiz. Naaic se bun mienh hiuv duqv gorngv, a'jang meih gorngv naaic yie haiz nyei oc, yie muangx jienv nyei wuov nyungc wuov. Fai se gorngv mbuo zueiz jienv dieh gorngv waac, mbuo nyei i jiepv buoz naaic mbuo lorngx jienv dieh, liuz nor mbuo cau hmien daaih za'gengh mangc jienv mienh. Mbuo mangc mienh, mienh gorngv nyei joux joux waac mbuo bieqc hnyouv. Hnangv naaic nor oix mienh tengx mbuo. Mv zeiz gorngv yiem go nyei ziouc la'guaih gorngv la'guaih heuc oc. Mbuo heuc mienh tengx mbuo naaic, mbuo mv zeiz jiez gorn heuc mienh tengx domh gong. Mbuo bun mienh tengx diqv dien fai fiuv nyei gong. Naaiv haeqv mv zuqc mienh yaac hoic mv zuqc mienh. Benx nduov waac, haaix jangx lomh nzoih jiez gorn daav pong-youv doic nyei za'eix wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo caux mienh gorngv waac, mbuo mangc mienh liuz hnangv m'nqorngv, mbuo yaac caux mienh gorngv jatv deix, fai zoux nyei gong se jiez gorn zoux diqv dien faix nyei ndaangc, nyiepv dangh zeiv, zorqv dangh batv, tengx yie taanx dangh norm ga'naaiv oc, waan dangh norm don, waan dangh norm dangx. Mbuo naaic mienh naaic mbuo yaac mv zeiz gorngv duqv nyei fai mv duqv. Mbuo naaic weic bun mienh gorngv waac naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor naaic. Mbuo naaic gaax meih ni, meih buatc hnangv deix nor, meih hnangv haaix nor hnamv? Mbuo oix zuqc hnangv nor naaic oc, weic bun mienh hnamv taux liuz, ei ninh mbuo buatc fai ninh mbuo oix nyei dau mbuo. Se gorngv mbuo oix mienh tengx haaix nyungc mbuo, mbuo mingh fatv deix nyei liuz manc-manc gorngv. Mv zeiz gorngv yiem go gorx yiem huaav nauc nauc nyei heuc daaih. Wuov dauh qaqv gorngv, wuov dauh yaac qaqv aax, wuov dauh qaqv gorngv, wuov dauh yaac qaqv aax, muangx muangx mv haiz, gorngv nyungc yaac mv hiuv. Maaih deix ninh mbuo nyei cie mbui jienv yaac muangx mv zien. Maaih deix ninh mbuo bungx jienv wuom, ninh mbuo yaac muangx mv haiz. Maaih deix ninh mbuo caav jienv lai, zouv jienv haaix nyungc mbui, ninh mbuo muangx mv haiz mbuo gorngv haaix nyungc. Fai maaih deix doix jienv mbuo yietv ka'lueic, fai mbuo yietv nziuc ga'naaiv, mv baac mienh gorngv waac mbuo za'naaic mv haiz mi'aqv. Lunx nyei ziangh hoc mbuo mv jangx oc, hnangv nor fai mv hnangv hiuv aqv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo ganh mv jangx zuqc samx mangc, mbuo yaac mv hiuv gorngv mbuo haiz hnangv deix nor, haiz normh laic nyei, buoz-zaux heng nyei, sin heng nyei. Mv baac ih zanc mbuo gox daaih naaic, za'gengh mv hiuv. Mbuo ganh oix caux mienh gorngv mbuo yaac zuqc mingh fatv nyei, za'gengh mangc jienv liuz aeqv, gorngv daaih donx donx nor, mbui diqv dien bun mienh muangx duqv cing nyei. Mienh oix gorngv nyungc mbuox mbuo yaac oix zuqc gorngv longx manc-manc gorngv liuz aeqv, gorngv mbui deix. Mv zeiz gorngv la'guaih jamv jienv hlauv, gaeqv jienv ndiangx, zoux jienv mbuo nyei gong aeqv, yiem huaav nauc daaih. Nauc dangh nor dangh za'naaic haih nzaeng jaax nyei. Da'faanh mbuo oix mienh tengx mbuo zoux haaix nyungc, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv weic haaix diuc zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc heuc ninh zoux. Mbuo mienh nor, yie buatc domh mienh caux domh mienh nor, ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo porv mengh nyei gorngv, yie oix mingh haaix, yie oix zoux haaix nyungc, liuz yie mbuo cie waaic da'ong yaac mv yiem. Mbuo haih gorngv nyei lorqc, mbuo gorngv duqv muonc gau jiex ndaangc nyei hnangv. Mv baac buatc yietc nyungc dongh mbuo mv gorngv nyei se fu'jueiv. Mbuo ganh nyei gu'nguaaz naaic, mbuo oix bun ninh mbuo muangx waac, mbuo oix bun ninh mbuo zoux ei mbuo oix wuov, mv baac mbuo mv porv mengh mbuox ninh mbuo. Mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, aa maa oix meih zoux naaiv se weic zuqc haaix nyungc haaix nyungc naaic, mbuo mv gorngv. Hnangv beiv hnangv mbuo heuc ninh mbuo daaih zueiz jienv naaiv, maaih tengx meih japv dangh buoz-ndoqv nquaix. Fu'jueiv mv oix japv buoz-ndoqv nquaix, mv oix gueix m'normh, mv oix bun mbuo tengx ninh lorz nzeiv. Mbuo da'mv muangx nyei, da'maanc da'maanc caa jienv daaih, ziangh horngh dongh ko lo muangx waac, da'naaiv japv dangh, gaax buoz-ndoqv nquaix mv haih jieqv nyei, liouh jienv ndongc naaiv ndaauv, aav dangh gaeng bieqc naaiv ga'sie, aav dangh naaiv benx gu'jorngh, mbuo kungx hemx, mbuo kungx gorngv ganh nyungc mbuo mv porv. Mv baac gengh zien se gorngv mbuo japv buoz-ndoqv nquaix, fu'jueiv mv oix, mv baac mbuo gorngv longx nyei gorngv, buoz-ndoqv nquaix ndaauv naaiv aav dangh ca'bouc mbuo ganh haih nyaiv zuqc mbuo ganh, aav dangh buangh zuqc mbuo muoqv haaix nyungc liuz ca'bouc ndapv zuqc fai ga'naaiv ngatv zuqc nor, mbuo nyei buoz-ndoqv nquaix haih nauv haih mun. Liuz ninh yaac jieqv, aav dangh maaih gaeng lorh haaix nzemx bieqc naaiv gu'nyuoz mingh, mbuo nyopv ga'naaiv nyanc, ninh haih bieqc mbuo nyei ga'sie, ninh haih zoux bun mbuo butv baengc. Fai se gorngv zoux ndoqc nquaix, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, zoux ndoqc nquaix naaic zuqc japv nangv nyei. Se gorngv ba'laqc liouc duqv ndaauv haic, dangh meih yangh jauv ca'bouc mangc mv buatc meih ndiqv zuqc nor, zoux ndoqc nquaix nquanx daaih mun gau, nziaamv cuotv, liuz yaac zuqc diev ziex hnoi nyei zorqv mv cuotv, baeng ndutv baeng duqv ndutv yaac mun. Ninh nzienh nzienh wuov, mv nzunc zoux haaix nyungc yaac haih zoux. Aav dangh buangh zuqc haaix nyungc ga'naaiv yietv kuatv zuqc, zien naaic benx domh sic mi'aqv, haih jiuv zuqc mun. Mbuo zuqc porv bun fu'jueiv bieqc hnyouv, liuz mbuo cingx daaih heuc ninh mbuo zoux. Maaih deix heuc ninh mbuo zoux nyungc mbuo mv porv yietc aax, mv gorngv yietc nyungc bun ninh mbuo hiuv. Naaiv se mbuo mienh jienh zoux nyei orqc. Hnangv naaic nor, mbuo yaac zeiz nyei. Mbuo ganh yaac fih hnangv, mienh oix mbuo zoux haaix nyungc naaic, nyungc baav se mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux duqv nyei lorqc. Mv baac nzunc baav naaic, mbuo mv baac oix hiuv nyei weic haaix diuc ninh mbuo hnangv nor mbuox mbuo, ziouc hnangv ga'naaiv zuqc bun mbuo hnangv nor. Hnangv beiv hnangv mbuo buatc la'bieiv-nzioux guangc jienv ndau jauv, jauv-caaiv mbuo yietv jiex jauv naaic mbuo haih ndiqv zuqc, mbuo oix siou. Mv baac mv duqv gaengh siou yaac duqv gaengh hemx naaic ndaangc, naaic nzioux nzuqc nyei mienh. Naaiv la'bieiv-nzioux lorngx jienv naaiv, naaiv meih oix nzioux nzuqc, meih gaengh duqv nzioux fai hnangv deix nor? Ninh ziouc haih gorngv mbuox meih gorngv, yie nzioux liuz aqv, mv baac aav dangh yie aengx oix longc, yie oix dorh mingh ndeic fai yie oix dorh jiex hnangv maengx, mv gaengh duqv zorqv. Oix zuqc porv, mbuo mv zeiz nor mbuo yietv buatc, mbuo ziouc gorngv, la'bieiv-nzioux longc baac mv siou naaiv haaix dauh nyei gong? Dangh ndiqv zuqc nauv mingh mv dungx gorngv dungx hemx yie. Haaix nyungc yaac zuqc bun yie gorngv, haaix nyungc zuqc jiex nyei nzunc meih dueiv, haaix nyungc yaac zuqc bun yie hemx ndaangc mbuo cingx daaih zoux. Mbuo mv gorngv taux deix jauv oc. Hnangv naaic nor, mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx ngopv mienh. Mienh daaih caux mbuo yiem naaic, mbuo yaac mv oix bun mienh ngopv mbuo. Lengc jeiv mbuo ganh juangc biauv nyei mienh, mbuo gengh mv oix muangx la'ngopv nyei waac. Da'faanh mienh gorngv haaix nyungc bun mbuo muangx, mbuo gunv longc hnyouv muangx duqv oc. Mbuo nyei gong se muangx waac. Muangx liuz meih sienx mv sienx, fai meih oix mv oix, naaic se meih nyei sic, mv benx haaix nyungc. Mienh mv heuc mbuo oix, mienh yaac mv heuc mbuo zoux haaix nyungc nor, mbuo muangx hnangv gaux oc. Mbuo muangx mienh mv baac haaix jangx benx ndie-sai nor. Ih zanc nyei ndie-sai naaic mv zeiz gorngv kungx maaih waac, zorc ga'nyiec beih zaangc nyei ndie-sai, zorc ndopv, zorc m'zing, zorc mba'zorng, zorc m'normh, zorc mbungv, zorc jaan. Ih zanc aengx maaih nyungc ndie-sai se zorc hnyouv nyei ndie-sai. Da'faanh mienh gorngv haaix nyungc bun mbuo muangx, mbuo haih tengx mienh muangx, naaiv se dorngx mbuo benx hnyouv nyei ndie-sai, bun ninh duqv gorngv liuz bun ninh hnyouv kuh yiem. Liuz ninh gorngv nyei waac mbuo mv zuqc hnamv camv. Muangx liuz se ninh liuz mi'aqv. Naaiv se tengx duqv zuqc mienh oc, liuz yaac mv hoic zuqc mbuo. Mbuo muangx nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx gaengh daaux nqaang dau mienh, yaac mv dungx hemx mienh, nqemh mienh hnangv naaiv hnangv wuov. Mbuo sekv-sekv nyei bun mienh gorngv nzengc, mienh ganh hnamv mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic, hnangv naaic se gorngv mbuo oix hnamv taux mbuo nyei maengc, corngh taux mbuo yiem laamz nyei maengc, mbuo ganh hiuv, mbuo ganh oix zuqc ginv liuz zoux dongh waac horpc nyei jauv oc. Tov Ziouv ganh tengx mbuo dauh dauh bun mbuo haih hnamv, haih zoux, yaac haih muangx ei Ziouv nyei za'eix oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi ziangh hoc nzengc nor, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, ih hnoi mbuo aengx buangh jiex. ziangh hoc, meih Ziouv weic yie nyei fai? Yie oix zoux nzienh daux gaux, daux fungx yiem Tin-Hungh daaih, bun mbuo ih dauh hnamv doic. O meih hnamv taux zanc ndau yie nyei fai, dongh meih guix nzienh daux gaux wuov zanc. O yie hnyouv haic, zanc yaac jangx taux meih, dongh yie guix nzienh tov Ziouv wuov zanc. Mbuo oix muotv geh wuov zanc, taux daux gaux nyei ziangh hoc, meih Ziouv weic yie nyei fai? Yie oix zuov zien daux gaux, tov fuqv yiem Tin-Hungh daaih, bun mbuo ih dauh hnamv doic. O meih hnamv taux jangx taux yie nyei fai, dongh meih guix nzienh daux gaux wuov zanc. O yie hnyouv haic, zanc yaac jangx taux meih, dongh yie guix nzienh tov Ziouv wuov zanc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.